Бүтү күндөн күндү көрөтчүлөр эхиги тиерген жана аттак бирини сергегалан рат мен атым Павел Никифоров тачы онтон оператор Александр Слепцов ден. Бүгүн биги рожиннап ден фамилиялар Испания жегергенге ал жетти бут маныха дагатан салатабын ардак түстү. Ардак бүгер де тиерген кесиек. Бүт токтан ардак бүгер ме кесир ураты булукта. Ол курду холобра. Мен бу рожиннарга ал жетти сылжабын. Роза Ивановна рожина ме хаалстыран. Декорациялар. Тарабу бүгүн зонтиктак мандык туран эн тиергенлигинен экскурсия дыйыкпыт. Аны колобура сонно тута кийлети кытты хибеккелерин каракка бурагандар. Дине бу харан. Бастан хибеккелерин кратик кепси тиге. Сер. Бу мандык карасилеке ордун эус томаттан хагалан астырага бу обычный петунияларга мантым апилне ампилне дем болар алы бу мандык жыхан тураллар. Бияте мандык шапышка курдук болукта. Тона хама хеблан ордур хибекким астыра. Олеген бу астрам ондрек албе. Арас көрүнгө барта ба. Бу нескоро слайддар тураллар. Роза түн көрөрө. Бу билиген билиңи тургунан каятай көйүн боллага жөн. А, көйүн болам бу хороктор бу друзья манда кал. Каян дейди бидин. Уже кагынабы курбуттар да кайдакту. Мына кайдар акактан эрек курбуттар да. А, уже хара кинин келен тымныян. Күнү сип бити он тенки ха тымныя. Аны биле погодные условия бут. Ухан ролан не бухана. Бу мунду кутураны тийт мастурары бит бит тетерек тийт. А, бу көхөн келяк биттен бу мас ба. Мана бу терген хан көхөн кел бик тратта да. Көхөн кел бип бит ки хлаг э албунатым төт хлаг да. Төт сылат ке. Төт сылат көхөн кел бип бит атак мен нигер гер бутын ихис сыла. Дибек кине. А, ошо бат огротнан бартнан. Тере баранар гейди көрөн хи кайнара. Тере. Бу манна бейте маңгын барды кел бип битиге. Эби we have written the дубутан чуха албутан хаптага салан ор дубутун. Ванна ике тиран нагар бар амадина тура. Хаптага спар да. Хаптага спар онда бу мадина албутан он тукам дай бухан. Мадина бета кайдак мидере бит бета уганнан тарканын үйлери бит ту кайдак ол дубут сегитен тени бет ола. О, кати аюр мадина та дай мандык тени яхта. Тени яхта булла. Сан бу хергал албутун. Бу мандык мандык тени бар дигем. Тинне места бар титаннан. Оны бу мадинаннан эти бак маңгыган хаптагас турахелне мен тарганы барыкта. Огурочуттар телдерине уончу халы бахатан ийер. Ай бу ханы күскә тен ийер булган. Ха күскә тен инде бу сәсәтләргә мен барыкта дигән ике мандан алды булды. Жа күскәгә мен әлбәк ялгы хөртте мен сол җибата мен малинаны тулуб никен көрдем ата малина маһар җиттән ийер. Оны начас үшүгә дим бу начас Сергей Белялар булды дигәндән ул җасыл режиска мыта. Оны бу быел ике сәр хала булга дип бачу хан тура. Мамлык эскерово. Онда бу кергетен мамлык госсучук трилевин. А хазир тен келбит мөт хиттерин твиттерен марамут не кергел көрүндө тустан. Тогда сайын бутын кергетер болуп кетти. Абхазиятан мөт сийгитте. А, Абхазиятан мөт сийгит. Бардак бу таайы ник мөт улана калабыт, ондан николардан бу специалны кошоттер сен арамы мамлык оларга бу. Турун бердей турун. Бу кергенен барты мамлык дияте мамлык. Ана тун көрдө һәр валлаһым сине хәмин бутын оран бердемми? Аны келардан бери. Onda bu veyatı emniyeti yok, az kımaytılar bu da. Sef. Ne var, tabii ki bak avutundan. Tabi bu masların diye rahane var mı? Bu manda azaliye diyen bu veyatiler var ki. Onda kasılayım, onda krem verip diyorsun. Açıkın eme şapışka kurduk, onda temyen vatı. Bu vatı ne yaptı? Ha, delgi temyen vatı. Dündü hemen. Temyen yekta, hani polun üstü manda tarafı var. Evet. Bu vallahına veyatı üyünen taksılık. Бу 203-тен барам утуга бу бутты мен талактары. Антон бу тахсан үйүнөн дейти мас болуп бутты. Мен күнүмө кергетер деп мен туруп атабыт. Сеп. Кимге тергене андырын кергете. Этти. Аны келген бит аттыгар. Катын ба? А, катын турары бит. Токта арым катын болгон. Жак туруяларын арта бу бут. Алак кимне ара бондор кууча астакка олор бут ялдар олор дуп болактырын. А, аны колор дуп болгондор бейтен ха шөйдик отой кемизде. Көрдү сары хобусун ортак бүтте тенен тенен лаактар лаатан тенята тенен хе сеп ана туту баада басейн нага бекитту агас каллан мандыгар албытай лох мана басейн хайын кибир нада валлаж али хен эби хат первый очер басейн урупут вода провод тахат вода провод сох анта бу уну вода воскан тастыра так вода воска бут келе манна алтын ар кубу кутар анту купула уде битте даны сразу барта куратка о ёмкастар туралар о ёмкасты барта баран тутулла оло бетер касара неделенен бартын куратка битен хэрэ икки неделе олар спокойно хотел дюльдер аттон
я крата кипидана тикергеним хаянала. Пылесостанала, растанала, то ты химия купа. Вот химия была на огороду, как ангель не туда купа. Пять на раз тут раз. То вот он на тазик уровень, вот так на сунан кирендер, он на раз тут раз. Букергеним огороду, где на нанде тут туда. Тут туда чевит тикергеним. А, вон на бус разом, нет, ты сосни сала. Вот вам махайда. Тирях. Бо тирях мас. Тополь день был. Тополь день был, мы целую это манна. Мы манна не кирга, там были кирга, лор дух там тут. Хам хивек, хивлир хивек мастера. И те орто кута портулак, тем кюняк, тем нрин манна тиярка хивек кирга сабсердык. Он тут эти ардахтата да ганы кирга, волда да ганы барта сабзлан кала. Аллах кергенде тут такая тут сай была, диетинген, лучше кордук. Орун онну гор оң холду бут огойете. Аттон бе идетнен строитель, он на небельши колихин тумбартын бейте, тутан оңорон. Бакачылы мие кине оңор бута бейте. Ола олар, баттан кергіме басынан барыта оғылардан алла. Тирақ маска мас баян баран о, ачылы яркі біз бітте. Бу тирақ маса поланы кедірақ тоста хаджа. Олихин бу специально маны масай бута. Аттон тостан масту дана тостан калар болла аджа олихин. Олихин ге. Тонна барыта оғылардан алла. Бәрі қасағылы ақыты? Бәрі бүті сағылы ақыты. Ол қатыта. Қырабыт бестақ, ұртыбыт тоғыстақ, ұлғамыт өніктілі. Аны манна бұл бір мастерді, бәс? Бұл манна бәс мастерінің тұрынты, манна бүйе қалылар бұпыт кәдеттікен, манна көті қырачан бағайты бұл аңарыны рәке. Мен ұға түрген декулатор әбі, тұнтын елкі көлді қалылар бұпыт. Қас күхін айы тақсамуд дәлбі манын оғылар күті бәбіт кергеден. Күхінің тақсалына рәсі қорабаттылықтарын дейін әптебі күрді. Саңа жыл күрді, да? Саңа жыл? Ха, шүлді кергетер әбіт. Насыпыт ағаяқты олар тәхен бағылы. Ана кейін тепедесе үйнәйін бағалатшы бар әбітті. Де бұ де күйлі? Бұ манна үзіз сол бұтын ет әбіт. Курсалары ет әбіт, кроликтары. Онына бұйыл күстары бар олан көрді бүт. Күс оғалар да құт. Онына нұлыған күстар хүрекәлі хеджалар ол. Зондар кәлдерде көрттілер бұғыла. Кроликтар бұтын әме тұн себеп бұттан, қаяп бұттан, просто біле оғаларға оған үшін керейіне болдың бүйінтен. Ине сайынары ет ағат бұл? Қауақ күхінлері тұта бұт. Ота қотонда қотқанлары де? Аха, ұны қотонда бұт, ұны күхінлері күстілер, ұттан сайын қойыққан алым анна қадалы. Бұ күстары ме ехе бәкітті? Қауақ себеп бұт бұт. Қады бәбі қылардың себеп бұт. Көлен себеп бұт, аха. Ол чапускор оралдар бәм мусустары үттен инкубатордан тағарта бұтым. Бару баға деймі? Оты текке ұмыттан өхәтті чапускор ақсы бұта. Оты текке ұмыттан өхәтті дегенде? Аха, ұлақан аңар тағыстаға деп аспыты бару баға. Сонда интересіне дабаға ебіт тақалары дағаны, бұнды біле қаған дағаны не кеджір жүрбатақ жаңы офисенден интересіне өлігін. Бұнды күйлері екенде оғыларда дағаны, оғылар бәлері ақталылар. Үйеріңелдер бұл, үйеріңелдер бұл дағында. Тұдың кейлер бәхін істері. Әбіхәт, бүйлекілерге ұғы күталылар, оғынны күйлерін ақталылар. Күйлер бұл специалный кондикорын сейлдер, оғынны бұхайыны мұны басқа хаджаранлар отторы сейлі. Анты дейінде туған үйіне әйлі ақыны? Бұл манна... Так, морков бар, бұл укроп бұғылы бұта, оғынны екейін таққан тұрар. Ол онны кабачок бар, ол кабачоктар бұстырғар арбуз бар. Онында помидордар бағылар. Хөбек үлі, онында бұл помидордар. Бұл помидордар бұстырғар бәті әме. Бұл рүнгі хөбекілерден бұл қайдақты семет үйен дәлді сөбекті тақсы бұд. Әмбе күрігіғай бай аттақ бұртылақ кен, маға күрігіғай хөбекті. Сәп, сәп, сәп. Оның оттан ұзы әбілі күрім болла жәулігін күралан, қомиен. Қытар бұтын бардың қомия бұд. Марковтар әме оғылар хөбекілен хүйіп жалар. Бұл барқатсы әме күрім болан ота хемеді тақатыр, оны түйтаппын, семеті барда тарғанын дермей. Маны тарғанан дәбі үйлер. Сәп. Манна кергенің бары бұл тепелесе егер? Манна кергенің. Оғыда де? Оғыда. Кергенің. Дұраба. Дұраба. Керген берейтті кілі әді өт. Павел демін. Бұл тепелесе аған қоту ғойды бәйін тұп бұқынды? Бұл мұны бәйін тұп бұтым, аға. Бәйін тұп бұқынды? Икі ғыл тұрды, бұл проф тұғынан, медалынан 20 на 20 кен. Оның
Шейдик турор была то, бем то потом бем или винен. Вот эти, кергану роза тут отчий инженер где-то день, тут альбахола. Ага, мин бем идем строитель инженер день, он идем бем или винен бартун тут ахатывин. Вот эти, лаврай диагтан аланты ого дитет ги бартун тут тунда. Ага, бу бартун бем то потом. Девин, бу олар дилерин, вот это тох пар манна бартун бем то потом, бихир гавар бартун. Кергун гавар бартун. Ахан кадранти ого горката тура диз. Хата хабир. Сире. Хата. Бу бу мана оглар бир күн йөр тупупу дигина. Ага. Оглар багар буттыра бияка горкана да. А так бу нине нар жанкага ин барачыбыт. Оню. Ага, оглар оньята. Анитан бир күн йөр тутан дар упут. Мана кулахан горкана. Бу уже икки хылын тутда. Эссе даны шивет утом дианы мантайны. Бу икке тасса дианы ме бен топтун. Бен топтун маха бастыга тага брус, иккесе тага каркас, базальт болар. Ленточный фундамент, аңара лафет. Ичигес кыгын ичигес гаспытын алтын тынча төлүбүт кыгын. Тада мына водопровод сууга битти билсайынга. Ага, водопровод сух, бега келелик, а так в плане калихта, оно водоканалы рыбарлар бы. Так, тогда, а так, убутыни им бортом водобогынан тастаравут. Хорогор, сорогор бэм тахавын бу бочкаларына. Бассейнген, бир бассейн хыната, эти хэтта куптах. Ол бетер тетин тэхэнча куптаравут. Бир кутута. Бо мир атын ол оғодетін ікі тәсті. Аллара түр күмаға өнер үдді әне бітті. Үйте ме... Құтық үдді әу күнде. Аға, тоқ вапроға ме... Участок вапроға дем болар. Оғылар ме... Тоқ де бағар бұттыры бейме жерен еқ бүтін бағары бұт. Оның мұнық көріндір. Олеттен бұл песочетсен деген тұтар бұланнан бұтым. Бейм. Мұнық тағаны песочетсен де қарыстыр, аддақта. Оғылар мұллары нейін. Оғына бәті тағаны оригинальны ғос болар деймін. Кисе тесте, а олар кинь трехине бу, кисе тесте бахса, нахта, ани улара. Вона бэм ту туны джарак танага? Бэм и пубын, вона не билем оровн. Бу джейн тахагар турар, сэхпут, вона... Хэп, кюндукар ачилар Любомир этте, билигин кустахан мэрик лама тоқту бут, окэн тэн бу Любомир джейтін тахагар бар, сэгэн баран көрюк бит, мебель кейна. Пенду көрәшілі бігі бір қалама кәнеттен әппенің көді Любомир сығар келді біт, мебел оралылары біт. Оны де сағ-сағынан бәл бігі бұғаран көрдірін көді. Мен мебел арымытым. 16 аллақ арымытым екілін. Онтан ұлай үлілей жәуіт ұлаты тұра бұд. Онына бігі маңынан ұра бұд қуқанны бәріне тұра. Онына корпусны мебел. Тоқ бар арасы басын азына ұрылды. Мебел арағын барды. Мәхті мебелден ұраты. Баран көрі қайын әрі бар. Так. Бұл ұлдыспы материалыттан ұрылды. Ұлдыспы, ұмдыф. Ұмдыфтен ұқасатын ұрылды. Бұл материалларған барды қатталағын? Бартын Хабаровскай, Благовещенск, Владивосток, онна Москва. Олоттон, арас еттен бұрдыптан қақастан ұғыру. Кубынан ұтлағанлар бұл. Аға, листовой материалынар бұл. Иінен ұмар. Барды. Бұл столеш сонғарейін барды. Бұл ғақ құптығын ұйтамында, бұл диян әбілдегін ғай көрді бүйтті. Мен көрдіқтіна қас метр, 30 метрі дұқасы. 30-ка чейбәт, үлбе метрі болы. Тергінді, төт тергінді, қас квадратный метрі дейм. Бұл сықпы болыған 200 квадрат метрі. Бартын жевіттен оларын үлелейбін де құддық. Жеғатты тағыз тәрмәнді, үлеғат тағыз. Үбі 5 метріне. Бұл распиловочный становкен, форматны раскроечный. Манна листовой материалар бұтын бартын размердарынан бұған аңыру бұд. Барды. Бұл маннық план берелілер бартын аңыру бұд. Проектировщиктар бартын
бухан кэддэн, хоттан, бартын оран берилді, оны отыр бұ, мастердар бартын бұғалар қайырлар, бартын оңыр облымынна. Біліңі үйтті? Арызмедарына. Біліңі кәмгіттін бұғалар қайырлар деп. Жейлерін үлт өтті, оны оқадыры бәдірі кәймейден, кәймейдерін беддіқтірінен, оны оңыр облымынна. Оны проблем барта, каждый сантиметр дейбі көддік, бартын туғаны қатырлар, біліңі олыққа. Жейлерге олегіттен бартын, дапаталыққа, бартын каждую агрегаторын тоқ амук кендері бөрі сескеді. Бұл амук кендері барта. Бұл тоқ бұл Китая итальянский ден фирмы. Онық кен құрдық бұғалады. Бұл оқ Китай итальянский фирмы да? Аха. Ата Китайға ғолуды. По итальянским технологиямге. Онтон бұл халғы хамылығын сонық бұл кромка облицовочный станок кен. Олы ветер маннык қайыр кене. Кромкатын сығара. Бұл күтіктін сығар. Күтіктін. Күтіктін сығар. Ол ұны дайшы балды. Бұлды бұтіктім. Келейдер бұдақты? Келейдер. Онтан облицов қалыр. Сылытан барын. Аха, сылытан барын келейден. Кромкатын маннык келейдер. Норвақ көбілдерінен өтіктүйірін дейді. Өтіктүйірін дейді күдік. Бұл құлабыра бұл күтетін де? Аға, әйті күтетін, бұл жалда. Күтетін оғыран берер барды. Бұл оғырары бітті. Сығыран берер үші ол байтып ба. Келея тоқ күдей бәтін әмей импортны келейді? Аға, импортны келей әмей. Әмей итальянский келей. Бәрі доғырыптын, білеген Россияға санкция бұғаны білдерін, оның маңын кейден таққан, бұйығы қайғы бөлін, оның қайда болайында таққа білген болған әме санкция бардығар берілігіте, олі хиттен хембір қаддағар әкінен бұ фирмалар, Хаварыскай Гаула, Девостокка, бар хембір қаддағар әкінен атлаған барын бияқа поставқалы ғатылыр. Только та сенаты уже лаппой өрхан бол бұр. Айын, нүпте. Білген кәне. Олы бұра Самсун телефоны Қазақстан өмір атылырын күддік. Ол күддік, ға. Хембір бейж омыт өйдеақтыр болан талан күддік. Хақылы әттіға қаяға сұмырыр. Бұл мебелге әнді шұруып, тоқ кейірін қаяғыстырын бардың бұл станоғын ұрыр. Присадышыны станоқ кен, бұл маңдық ол бұрас диаметрдағы. Ет жағын кені тағын? Ет жағын кені тұғын бардың ұрыр бұл. Тоқ бар отверстетін бардың кені ұрыр. Хамы әме тұғалақ качыста тұғалақ станоқ. Мада размерін алан бардың. Мен мұны қадда тәрем мекені доғар, үтігінші болады, гранду... Мен қоқ, тоқ тағаны... Тоқ... Оны көмек өтжәмі атағам, қаяғатам, бәм қаддағыра қатана қалбыта. Бәм... Мебелін таңачығын бұ даска егітінді. Оны қаян сұйы бая, мебел қаддағын ұғыларын, білен, қаян, өреттен... Оны сұйы бая, аймақтырым Хакастан келем бар бұттыры неға. Оңырын бел, Любомир, бағалысты, бияқы, мейбел де. Оны бұран, маңдық оңғыларын білен, бәм күпірчан, оның маңдық күпайлардан, ағылан оңыртау бұтым. Оңдық сұйы бая бұты, латын, маңдық ұлап бұттым. Оңты біленгі тұрғынан қасыл әтті әқінді бұ? Біленгі тұрғынан дүрбөл әтті әқпін. Хұрақ оңғыратшы, хұрақ таңатшы, хұрақ. Санкция дейбік кедері, олабырай Россиятын икея барды дейділер, қамай тәпчекі ғынала, оны конкуренция қайдақ болды, бұл оңы бүй. Конкуренция бұл бігі қорып бұтығар, бігі мебіл бүт, основном тоқ ғырхан бай ғыналақ мебіл. Мебіл бүт ғырхан, ғыната ұңғыта оның условиеті ғырхан, олегіттен ғыната ғыран тақсыр. Олегіттен икеен бар бұтыттан хембір, қырада мебілдер, тоқтар бартын хембір. Қадайте, хембір тоқ бар. Үргінік бар, ұныр көлбіқ, мебілің хембір қақасына тұрар, қайы тұрар ол еттен. Оны Лухан конкуренцияда тоқ теқайып, мебілшіктер маңына қорыққа. Лухан мебілшіктер мұхал бақ болып ұтақтар, қыра мебілшіктер ұныр көлбіқті. Ол еттен хембір. Оны кендерге? Үлел бұқ хембір. Кендерге хембір сақас бар. Сақас бар, хембір бар. Бағар анады білеген үш өйдік качествоны өлі дерген. Оны качествоны өлі дерген, оны қайда тұтуға қатығы дейді? Оны гарантияға деген?
гарантия бирхел, гарантия имба бирхел, гарантия китайский да фурнитура гаем барте би гарантия лывут. Улардан берех бүтүн хаткенике. А че бу мебель сахарига сигана октун утугар, мебель сигана гаркан бу утугар. Олорор бу кынгы оттуктан, онна рахтан келер бу материал. Ага. Олорор буларды. Тутулук так болсамы. Онда манды кулаган сыгы оттон кыстык тетакка. Эми катчы бу барар булар. Катчы бу газка, бокка, катчы бу ата барар инди. Олин тетсиде бутун дак таккар булар. Лазы дуур бу булар. Атыл баблы та, мебель бу тетчи эте, условия бу таны. Урату болот эди. Сэр. Он мен инструменттерге көт дөккөн өксө бош туда. А, барта. Барта бош тиде бу. Ага, качественный инструмент тутта атыбыт барта. Син бир маннык китайский да тугулдахана ажана хала турган майта көнтө боштар эти макиталар өр хөжжалар аныктан тох тохтарала атыбыт бу. Качественный билливит уже фирмалар ала атыбыт макиталары. Бу тохсына отурур макита. Бу разные фигурные тохтар бар бу көрүшүгө. Бүгүн таа. Бул мандык аа фигурный лобзик колкалары. Бул лобзик кундук аа. Условие лобзика алгынан баран үшүгө өр турар кайыр. Мандык кабы тоң атып халлар. Аа, тоң атып халлар, балык кимин бахар. Бу якка бул тоң атып. Бу якка хайп аа. Манда. Бу тура дип билде. Это бу хага. Ота инде хакыт инде баддахана чупу установка марите. Бу тура. Тугыз установка чупу. Мандан же каракы детальдары, суруктары, рекламные вывескалары бугабыт. Бэбитке. Улмупу бу. Эми макита. Разные фигуралар, конфигурационный, ондун маны кыра детальдары, тохтору, мебелге мен бар болар хаяндаганы. Любомир. Ана манда беги быста, бэ фигур дибит. Ита ардак болан кэн телефонун дорон көрбөт. Ана манда бэ фигур дибит. Ана үтө күндөн мебел оңорор бол. Любомир рожен нөмерин үтө кытты деген мактал дибит. Кенеке таган бакат дахсы. Мен биледен бир якын бар. Эт такат таган. Аны не өмөр көтөп бүттү. Мен билгине жакпын хап тача. Эт якын сат. Мурунун ча. Эт те 100 эт те 500. Эт мен нөмөрүм. Нер якын баалсы. Сүддө кудур гүн нөмөрү бүттү. Аннык. Сети мен лишни нөмөрүн беремин. 700 эт те 500 дөндө. Ай. Мурун бакка да жүр нөмөр бүтө бүттү. Ага, эт жүр нөмөр. Бу тоо катары, эй, пылесос катары бит. Макита. Туй бош. Бош пылесос. Инди кеме каждый день квартира подда куна расти гулели хатып бит пылесос та. Бу гыракан багысына пылесос тем билер. Маны бар болат ча. А. Бош. Үксө бош битти. Бош. Үксө. Анто колобран. Скэны бу хали дигит мына. Төмөйө билен орор көтөп те бол. Агын көтүп көтүп бол. Окуу кухандай на, ниге нарарыңын. Ао каханда агын көрөлүп тинник. Үлөттөрүм бу постоянно, постоянно үлөттөр ха. Опытта үлөттөр. Окуустан баралар алла. Атын да чондак устачыла. Бул атын ник. Бир ат жер. Тесус багата дигине маннолох ки кен кашепеп болот. Бар үлөттөрүн алла. Эттен музыканы хобам барын үллә дүллә булу. Монатын мандык респиратор туын кетәлләре булу. Респиратор ин кетәлләр кеч. Тохка. Ол же распиловочныйга атак пулис борникта барда. Пулис борник ин бәдәдә. Үлләлик барда. Бу тохтор дә. Бу мандык дә бер бу тохтор онна проектировщиктар барда мандык тох бирелләр. Проект аны көрән оңроллар бу барда. Бул шкаф тура. Шкафтар, улухан шкафтар була, улухан квартираны улуптар, анда шкафтар аңгыра хаджалар. Бу потолокка дере шкаф болу. Потолокка дере. Канан туу ана. Канан туу быста хаяста барты. Барта мурулла хаджара. Манна кулура хакас пет демере. Кийемнер оңролда болу. Тук размер размер уже замерщикалар, бартын замерды, антан проектировщикалар, проектировщик проект оңрор, антол канитен. Технолог бардын бири беркелир. Андан же токко бара, цехка бара. Манда келген мастерге келген мастер видео туду, анын эрбен уже оңорон кийин бара барды. Анда таңгытын эми эхе бэйге. Таңгытын эми бардын бэйге. Анда кайын улак сындынча пидинна бэйн таңгам дей таган эхе бардык. Анын кын эхе нэп болады. Ага, мүмкін. Эле шугай. Кей қолыбыра бэйте таңар кыртақ болады. Таңар кыртақ болады. Мандык барды. Бар,
Тухтах ти танган хэп сэгэннах ки атак сэгэнно ки кэн тангмадавлуа дяны. Ирхан конструкциялар. Индивидуальный дивартоли хиттан. Ин устук хоус. Устук хоус ти? Сэг. Либо мир. Мен бу опсанам тиргэнэ гэта хин гэтты манна мандык. Мандык галлары көрэдэ кэтэм джиэлэрин тахагар. Бир осыг бэ бэс метра тахастақ бэлэ дейсэрэ турар. Ой, мы бы это то слово гай был часто говорили. Манули, манули идем все говорили, хотя лога не хал лог туп сагай был бут. Тебе бента я ман тут туп кота. У нас он тон, а не ха, сиди не вагарует, вагар. А сюда та харгла, это бах мне было оратор. Он тон, бати что дикаден махта, бати дим кесяв. А не ха мне махта. Когда говорят, что эти ирганы не бирни кодугут, а на газ к эфир га. Кажется, я кадерю.